Паян Раҫҫейре Атӑл кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява пуҫласа 12 ҫул каялла Чулхулара ирттернӗ. Пӗтӗм тӗнчери аслӑ юханшывсем 2008 ӑслӑлӑхпа промышленность форумӗ йӗркеленӗ ҫав ҫул. Каярахпа ӑна Раҫҫейри ытти регионта палӑртма тытӑннӑ. Атӑл кунӗ Чӑваш Енре те кашни ҫулах иртет. Ҫак кун республикӑри районсемпе хуласенче экологи мероприятийӗсем, ӑслӑлӑх семинарӗсем, куравсемпе концертсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал пандеми сарӑлнине шута илсе уява урӑхларах паллӑ турӗҫ. Атӑл Раҫҫейре ҫеҫ мар, Европӑри юханшывсенчен те чи пысӑкки. Унӑн тӑршшӗ 3500 ҫухрӑм ытла. Ҫулсерен Атӑлта 250 кубла метр шыв юхса иртет. Анчах та экологсемпе ытти яваплӑ ҫынсене ҫулсерен ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ вараланни пӑшӑрхантарать. Шӑпах Атӑл ҫывӑхӗнче промышленность предприятийӗсем йышлӑ вырнаҫнӑ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн та таса мар шывсем тӳрремӗнех Атӑла юхса кӗреҫҫӗ. Шупашкар хулин тӗп урамӗсенче пуҫтарӑнакан ҫумӑр шывне тасатакан сооружение хута яни экологипе ҫыхӑннӑ чылай ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Асӑннӑ объекта пӗлтӗр экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тума пуҫланӑ. Ӑна ҫӗклеме 240 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Паян палӑртнӑ ӗҫсен 60 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче объекта хута ямалла. Республика ертӳҫи Олег Николаев Шупашкарти юханшыв портне те ҫитсе килчӗ. Асӑннӑ предприяти вак чул, хӑйӑр кӑларас, турттарас, шыв транспорчӗпе пассажирсене илсе ҫӳрес енӗпе тимлет. Ҫак ӗҫ-хӗле вӑл Атӑл, Сӑр, Ветлуга, Кама, Ока, Вятка шывӗсем ҫинче пурнӑҫлать. Ҫулсерен Шупашкарта 400 яхӑн туристсен теплохочӗ чарӑнать. Атӑл тӑрӑх ҫӳрекенсене кӑтартмалли вара республикӑра чылай. Тӗп хулара кӑна мар, ытти вырӑнсенче те. Хӑй вӑхӑтӗнче Куславккара ҫеҫ 80 яхӑн теплоход чарӑннӑ. 3 ҫул каялла вара куславккасем пристаньсӑр тӑрса юлнӑ. Халӗ унта пурӑнакансем те, туристсем те причал хӳми тӑвасса кӗтеҫҫӗ. Олег Николаев шыв туризмне аталантарас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Чӑваш Ен хӑнасене яланах тарават кӗтсе илнӗ. Паян та ҫаплах пулмалла. Атӑл тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ регионсем валли туризм енӗпе ӗҫлемелли пысӑк майсем парса тӑрать. Ҫак енӗпе калас пулать, паллах, эпир хамӑр енчен ҫак хамӑр майсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май пирӗн питӗ тимлӗн шухӑшлас пулать, питӗ тимлӗн ӗҫлес пулать. Ҫак Атӑлӑн тасалӑхне, Атӑлӑн хитрелӗхне сыхласа хӑварас тесе. Ҫак енӗпе пире Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ те, правительство та чӗнсе калать. Чӗнсе калать кӑна мар, укҫа та уйӑрса параҫ. Кӑҫалтан Атӑлӑн сулахай енчи хӑйӑрлӑхне те, Йӑлӑмри ялсемпе кану ҫурчӗсене те юханшыв трамвайӗпе кӗске вӑхӑтра ҫитме май пулӗ. Карапсене ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫула кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерия Дружинец, Андрей Шоклев.